Oyentenan bon tardi, un felis siman. E siman ki bo mesa ta den mart, kosnan ta hot, tantu na Europa, Boneiru, ke men di futbòl ta yegando su final i un bon tardi na nos Special Olympicsnan, bon tardi na tur tur esnan kasi aña awe. Un pabien ta bai pa nan, manda bolo awe tambe ku Boris tei i tambe esnan ku a kome kaba. Bon probecho, pero esnan ku no a kome ainda, bo mes sa bon apetit ku ora o mira stei pa bosnan. I tambe esnan ku tin kibrante salu, lastima, beterschap, pronto rekuperashon. I nos hendenan di pafó di Boneiru, Aruba, Kòrsou, Hulanda, tur kaminda ku bosnan ta, un bon tardi. Pa sku danki pa skucha nos den e programa kampion aki di mi noberte mi 94.7 Bos di Boneiru Mi Deporte. Shownan manera kustumber mi ta ranka sali mesora ke informashonnan ròntje Europa manera nos ta bisa kos tabata kayente. Bo sa bo mes sa na Hulanda bo mes sa nan ta vòlg hendenan ku ta vòlg PSV. Mira aki, nan a kere nan ta bira kampion ayera, pero of den weekend ei, pero nada ainda. Pero mi ta kere PSV ta bira kampion si. Ok, dus mi ta kuminsá ku ròntje Europa manera nos sa ku djasabra dieskuater di mart ei bo ta haña na Inglatera, Burnley a empatá ku Bournemouth. Bo tin Sutherland a pèrdè ku Brighton and Hove Albion 0-1. Arsenal a dal Everton skor 2-0. Chelsea eh eh a bole pèrdè. Chelsea a pèrdè ku Newcastle United ku skor di 0-1. West Ham United a empatá ku Manchester City djadumingu ayera e diesinku di mart. Bo tabata tin e weganan Crystal Palace a empatá ku Leeds United. Manchester United a sa di gana Everton Villa ku skor di Aston Villa ku skor di 3-1. Nottingham Forest a empatá sero sero ku Fulham. Bo tin Liverpool tambe a empatá ku Tottenham Hotspur ku skor di mínimo skor di 1-1. Awe tin un wega programá ku ta Brentford ta bai hunga kontra Wolverhampton. Esei ta e wega p'awe. Laga nos tira un bista riba e standing di Inglatera, einanan Arsenal ta ketu bai na prome luga, 31 ga ku 70 punto, pero Manchester tin un wega menos un ga ku seis un punto. Manchester United despues di basta tempu nan ta na di tres luga i nan tin 31 ga i 54 punto. Ainda nos no ta cuminsa wak e dul saldo pasobra awor aki e puntonan ta hopi leu fe otro prome cu nos bay wak e dul saldonan. Y di cuater bo tin Aston Villa cu tin 31 ga y 51 punto. Liverpool a logra drenta sinku cu 31 ga 49 punto. E sinku nai lo Bai si dje leu aki ku kampeonato kaba nan ta bai e kopanan di Europa. Ayayay, esei tabata Inglatera. Tambe nos a tira un bista riba nos ta kore rònt no, pasa rònt Europa asina aki un ratu. Nos tin, Feliciano ta bisa mi tur ora, Germany, Alemania. Na Alemania bo tin Bundesliga, anto esei ta buta ku tambe bo a mira ku Bayern Munchen ta bayendo na na kabes ketu bai, so nan Bayern Munchen tei ketu bai, mira aki esei ta buta ku nan ta komen nan ta mantene nan mes na prome luga. Ey, problema cu telefon ki. Pero, aha. Dus. Aha, nos tin Bayern München kaminda ku djasabra último bo ta haña FC Heidenheim a sa, ora, despensa, nos tin dia dieskuater, a, nos tin Bayer Leverkusen kontra Bayern München unu unu shownan. Borussia Dortmund a gana FC Augsburg ku skor di 2-1. Eintracht Frankfurt a gana FC Heidenheim ku skor di 1-0, skor mínimo. Bo tin tambe Hoffenheim a empatá ku Wolfsburg. Hamburger Hamburger a empatá ku FC Köln ku skor di 1-1. Djadumingu nos tabata tin Werder Bremen a pèrdè kontra Mainz 0 5 ku skor di 0-5. Bo ta tin tambe Freiburg a pèrdè ku Union Berlin ku skor di unu so ya 0-1. Hopi bia nos ta bisa e skor den e frekuensha ku e ekiponan ta nan nòmber ta skibí. E promé e nòmber ku bo benta promé e ekipo e ta hunga na kas. Ke men di anto nos tin Stuttgart a gana di Leipzig ku skor di 1-0. Esei ta nan i e tira un bista riba e stan. Bayern Munchen ta kom. Komodo na promé lugá ku seis shete punto 26 hungá. Esei ta nifiká ku ya la kita bai laga Borussia Dortmund ku ta number dos riba e standing kaminda ku Borussia tin 26 hungá, 58 punto. Djeinan nos tin Hoffenheim ku skor di 26, e tin 50 punto. Bo tin Stuttgart number kuater, 26 hungá ku 50 punto, Leipzig ku 26 hungá ku 47 punto, Bayer Leverkusen ta e ultimo pa ku ta den e weganan pa Europa, Kopanan di Europa ku 26 hungá 45 punto. Sobranan ta sigui di mes, pero kampeonato ta yong ainda. Pero manera mi ta wak Bayern Munchen ta bai aki, ya, el a kue masha hopi punto me bai kaba, ke manera ta bira dificil pa e bai kai ben bai te bai sali di dos o di tres, esei tabata Bundesliga. Ai nos ma nos pais madre, nos mama, ai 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 na Hulanda, na Hulanda i nanan tambe kos PSV ta. Kana PSV ta kanando bai bai ariba aki kaminda ku un tin un tin awa pa laba un tin serbete pa seka manera nan ta bisa ku nan ta sali kampion. Esei ta buta ku djabièrnè ultimo bo a haña bo a haña PEC Zwolle. A dal a empatá ku Groningen. Roger bo ta ei? Roger Molina amo. Roger ta ku ta Boneiru ora aki ke men di e ta wak nan via televishon. PEC Zwolle, de Noorden, unu unu kontra Groningen. Djasabra tabata tin Volendam kontra Fortuna Sittard. Einan nan Volendam a pèrdè ku skor di 1-2. PSV NEC. Amo lagi nek nek Nijmegen nek a gana PSV den prome wega nek a gana PSV den KNVB beker nek a bolbe gana di PSV ayayay ta ki falta anto nek tin PSV domina ki men di la bolbe gana PSV ku skor di 3-2 PSV 2, NEC 3. Chichi, wat ei? Bo kere bo ta sali kampion e weekend ka pasa e no, pero no, wara otro weekend pasobra ku ya, laga e bira un tiki spannend tog. E mester PSV perde dos tres wega tambe ta great awor aki ya. Bo sa Feyenoord ta pega su tras ya e kos ta bira spannend, si no en tin en tin spanning mas. Heerenveen. A dal Telstar ku skor di 3-0. Oh! Ajax! Hombre, por fin Ajax a mira un viktoria, un viktoria limpi, nechi, grandi. 4-0 na dal Sparta Rotterdam. Sparta Rotterdam tambe ku ta un ekipo ku ta drai tremendo ora aki. Hey, mi a bisa, mi a bisa. Mi a bisa Chichi siman pasá, mi ta kere ku NEC ta bai dal PSV. Dikon? Pasobra NEC ta den gran forma. NEC ta den lift awor aki. Bai NEC ta bai ariba bro. NEC. Nek eigenlijk ta garganta. PSV standing 27 hunga 6 ocho punto anto Feyenoord 27 hunga tambe ku 52 punto. E nan bo ta wak ku e e koe ta hopi grandi homber dje seis punto verschil ta hopi. Ke men di Feyenoord no por yega facil einan pasobra Feyenoord esun uniko ku por yega. Ma pero e no ta yega einanan un wega mas. PSV gana, Feyenoord perde un ta kla. Bo por kanta kampion feu, laga nos bisa weekend ku ta bini. Dus Feyenoord na di dos luga, 27 hunga ku 52 punto. NEC di tres luga, 27 hunga ku 49 punto i Ajax 27 hunga ku 47 punto. FC Twente 27 hunga 44 punto, Alkmaar 27 hunga 42, SC Heerenveen 27 hunga 40 punto, Utrecht ku 27 hunga 38 punto. Esei ta e seis ekiponan si e kampeonato ta kla asina aki lo hunga e kopanan Europeo. Shonan, esei tabata e stende un tiki, anto e esunnan pa degradá awor aki ta Heracles Almelo ku NAC, ku NAC Breda, pasobra bo tin NEC Breda, bo tin NEC ku NAC Breda. Dus Nijmegen ku Breda shonan, hendenan ku ta skucha na Hulanda ku ta NEC òf ku ta ku ta NAC, ai djo dobla warda. Pasobra kos ta bayendo hopi malu ku nan. Deinan nos ta bai, nos ta bai e kaminda ku mayoria di mundu ta sigui, ku ta La Liga. Eidenan e ekiponan manera e tres ekiponan grandenan na hopi hende na mundu ta sigui nan, ku ta e manera mi ta bisa tur ora ta Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid. De ki pabien, bo a gana, bo a gana weekend ei. Bo tin djabièrnè a hunga Alaves a empatá ku Villarreal. Djasabra nos tabata tin e siguiente weganan, Girona a gana Athletic Clubs ku skor di 3-0. Atletico de Madrid de ki hombo, de ki bo ta ei si, a gana Getafe ku skor di 1-0. Real Oviedo a dal Valencia ku skor di 1-0 shownan. Real Madrid a habri afó kontra Elche. El a dale ku skor di 4-1. E e. Djainan bo tin djadumingu ong Mallorca a gana Espanyol ku skor di 2-1. Djainan bo ta haña Barcelona tende, hey, Madrid a gana, nos tambe tin ku gana. Madrid tambe a laba Sevilla ku skor di 5-2. Ai ai ai, p'e keda riba, pasobra e ta na promé lugá awor aki. Real Betis a empatá ku Celta de Vigo. Anto Real Sociedad a gana Osasuna ku skor di 3-1. Awe tin un wega na na Spaña ku ta Vallecano kontra Levante kuater ora aki. E standing einan bo ta mira ku Barcelona ta na promé lugá 28 hungá ku 70 punto, tambe Real Madrid di dos lugá ku 28 hungá ku na 60 66 punto, despensa kuater punto verschil. Bo tin Atletico de Madrid ku 28 hunga 57 punto. Ke men di nan ta pegá tras e otro ei. Real Madrid por yega Atletico tambe, pasobra falta un par di wega ainda. Bo tin Villarreal 20 28 hunga ku 55 punto. Bo tin Real Betis ku 28 hunga 44 punto i Celta de Vigo ku 28 hunga. ku 41 punto. E seisnan ei lo pasa pa weganan europeo. Sobranan ta sigui bai den bom. Bo tin tres kaminda ku ta den bom, bom, bom. Tin Real Oviedo, bo tin Levante, bo tin Elche. Eseinan ta pará pa degradá dirèkt. Laf si ora bo ta den e parti ei, e zona kòrá ei. Djainan nos a sigui di mes. Esaki tabata Europa un tiki. Mañan ku Dios ke, tambe nos tin Champions League. Anto mañan ku Dios ke mi t'ei, mi ta hasi pregunta over di Champions League, kaminda ku bo mes sa ken lo bai gana, ku nan por duna e score. Por ta, mi tende Renny ta papia kuen di galiña, pero por ta ami, ya mi duna otro kos. Anyhow, prepara pa mañan ku Dios ke, boso por bisa kon e score ta. Den Champions League nos te wak kua wega nos ta skohe of dos tres wega ke men di esei lo ta algu hopi great. Anto di mes nos tin tambe ma duik un tiki den e Baseball World Classic einan na Merka Kaminda ku n'e kuart finalenan a tuma lugá respektivamente 13 di mart, kaminda ku San Domingo a bati Korea ku skor di 10-0, blankeo, i tambe Merka a gana di Kanada ku skor di 5-3, esei tabata dia 13, i 14 di mart Italia a sa di gana Puerto Rico ku skor di 8-6. Venezuela a sa di gana Japan. Japan, Hapon, un di e fuertenan semper den mundu di beisbòl, sòftbòl, nan ta hopi bon mes. Venezuela sa di gana Japan ku skor di 8-5. Anto esei bo ta mira ku Venezuela tabata un tim ku tabata drai super bon mes den e World Classic aki i bo ta mira tambe ku des Venezuela tantu San Domingo kaminda ku nan a kaminda ku nan por pasa pa final esei awe ta determina anto San Domingo tambe tabata duru pero lastima ku Merka a gané dus den halve finale dia 15 ayera kaminda ku el a Merka a gana di San Domingo ku skor di 2-1, un tremendo wega rumannan. E weganan aki ta dushi, ta mesun kos ku bo ta mira Big League òf podisé nan nivel Por ta un tiki mas altu me paso tin diferente den un adona aki, nan ta hunga den ekiponan grandi na den Major League Baseball, anto bo ta mira ku ya, nan ta bataya pa nan pais, nan ta bataya ku otro, anto bo ta mira ku nan ta bai bon tambe. Awe, awe 16, bo tin Venezuela ta enfrenta Italia. Italia tambe mi ta haña ta un ekipo òf un pais den friu, den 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 friu den Europa ku ya a demostrá tòg ku nan temporada di hunga beisbòl ta hopi kòrtiku i nan style di train pafó ta hopi kòrtiku pero einan bo ta mira kon e hendenan aki ta adaptá nan zalnan Nan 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 zalnan moda ku e temperatura djaki banda nan ta purba bo sa dreché moda ku nan por train ora nan yega aki banda nan no tin e problema ku e temperatura kayente ei. Anto bo ta mira ku nan a bai bon nan ta tremendo awe nan dus e e e awe nan por bai nan por gana Venezuela i pasa pa e final Of ta Venezuela ta gana Italia pa pasa e final mañan ku Dios ke. Ke men di e wega e mañan mi ta bisa papia di dje di e wega di awe tardi i duna kon e final lo ta bai ta pa mañan. Nos hendenan por bel tambe duna e score pero Merka ta den final kontra e ganador di Venezuela of Italia. Esaki ta bira un bon wega, bon picheo lo ta bai ta, anto esei ta buta ku nos lo bai mira bunita bunita beisbòl. Kedando riba beisbòl un ratu, spring training nan a kuminsá. Djis aki nos ta bai pa nos pa nos weganan di campeonato. Bo ta mira cu sprint trainingnan ta full swing na Merca awor aki. Tur dia tin wega. Tambe ta hopi great pa nos sigui. Pa nos wak ya caba den sprint trainer con e ekiponan ta acuplando aculpando cu ta bai ya cuminsa na campeonato wak con nan lo yega cu nan ta yega World Series. Amo dushi amo na Boneiru. Na Boneiru di mes tabata tin softball, tabata tin baseball y muchanan y tambe Copa Lito. Copa Lito esey tambe ta tin weganan den weekend. Mañan cu Dios ke nos ta bin riba e riba e e. E resultadonan di bi ku ainda nan no ta full kla, ke men di esei ta hopi bon ku mi ora mi hañ'ele, maña Dios ke mi lo komentá over di dje. Nos Kopa Lito. Den wikènt ei tambe tabata tin nos futbòl kaminda ta tin diferente wega, tambe tabata hopi great ku bo por a mira kon tòg ekiponan ku a akulpá hopi bon den e kampeonato i ku nan ta kaba na promé lugá, nan ta bringa pa si tin skalchi, bringa pa e skalchi, ke men di esei ta buta ku bo ta haña nan ku ta traha duru, manera awor aki Mi ta bai pasa e standing te na e momentonan aki, kaminda ku te na e momentonan aki Vitesse ta na promé lugá ku nuebe punto, sorry, ku nuebe wega hungá. E tin seis ganá, tres empatá, kaminda ku e tin kaminda ku ne tin 21 punto shonnan. E no por bai mas ariba. Su doelsaldo sí ta tremendo. Gol hinká e tin 41 i gol ku la permití 13. Su doelsaldo ta plus 28. Ke men di esei ta un doelsaldo tremendo. Awor e kos ta bini, bo ta haña Atletico Flamingo na e momento ki ta number dos, kaminda ku ne tambe a hunga su nuebe weganan kaba, el a gana seis, el a empatá dos. Anto esei ta buta ku nan tin 20, e tin un pèrdí tambe i a buta ku nan tin 20 punto i nan tin 27 gol hinká, seis nan a pèrmití, nan doelsaldo ta plus 21. Esei ta nifiká ku Atlétiko Flamingo no por haña e skalchi paso Vitesse ta riba dje kaba. Awor esun ku por bai por bai kita Vitesse for di e skalchi ei ta Vespo. Niun mas. Vespo tin ocho hungá, kaminda ku e tin seis ganá, un empatá, un pèrdí i e tin 19 punto i e tin 32 gol hinká, e tin ocho ku la pèrmití i su doelsaldo ta plus 24. Awe nochi Vespo tin Juventus un un wega un inhaalwedstrijd kaminda Vespo mester gana ku ne ke e skalchi p'e bai na promé lugá, e mester gana di Juventus ku skor ku un diferensia di sinku gol. Anto esei ta bisa, esei ta bisa ku awe e mester sali sinku nada, seis un, shete dos asina. Anto e ora ei bo ta haña ku Vespo ta pasa e ora ei pa promé lugá na e diferensha di gol. Anto esei ta nifiká ku verso tin ku haña, osea tin plus 24 ora aki, bo mira tin kuater p'e empatá na 28, anto ku ne hinka sinku, e ora el a pas'é e ta haña plus 29, anto Vitesse ta keda ku su plus 28, e ora Vitesse a kai na di dos lugá kaminda ku Vespo ta haña e skalchi e ora ei. Real Rincon tambe tin su ocho wega hungá, e tin sinku ganá, seru empatá, tres pèrdí kaminda ku e tin 15 punto, e por yega 18 punto i e tin 18 hinká, 11 pèrmití, su doelsaldo ta plus shete. Uruguay, Uru ta duru! Mira ki ora uru perde mi ta mi ta bisa hendenan di uru, uru ta moli, uru no ta duru. So ora bo ta duru bo ta gana. Ma como ne? Dus Uruguay Titans e tin nuebe hunga, e tin kuater gana, tres empata, dos perdi, diesinku punto, diesocho gol na fabor, diesinku kontra ku plus tres, numero sinku. Numero seis. Nos tin nos ATC Ibice Rose. Amo Ibice Rose di chiripa ki Ibice Rose ta den nuebe hunga, kuater ganá, sero empatá, sinku pèrdí, diesdos punto i na dul saldo ta diesinku hinká, dieseis pèrmití, kaminda ku nan ta haña nan dul saldo ta min tres. Einan bo ta wak no, Estrella. Den su lastu wega na dado momento e golnan ker a kai, nan ker a kai. Mira ki ora e golnan a kuminsa kai no, mi ta kere hende ATC nan a kuminsa resa un be pasobra pa Estrella no bula bai. Awor Estrella kaba ku men tres, ke men di Estrella ta tin mester di di laga no bisa den e kaso ki dos gol. P'e bira, nan tur do kaba ku men unu, ma Estrella lo a pasa paso Estrella a sa di gana ATC, pero e frekuensia ku nan ta wak na Boneiru, esei mi tin ku busk'é, e frekuensia di bo tin promé ba empatá na punto, despues nan ta wak dul saldo, awor mi no sa ku dul saldo ta bai riba onderlinge resultaat. Ke men di anto tòg Estrella lo ku nan empatá Estrella a gana di ATC. E ora ei Estrella ta haña e edge. Pero si nan wak dul saldo promé Estrella mester a hinka kuater gol. Mester mas. Anto e ora ei p'e por a pasa òf laga nos bisa tres pa anto pa bai bira sero un mas e ora ei kuater gol pa e por a pasa ku un. Gol verschil e kaba ku sero, anto e ora ei e lo a pasa riba ATC. Pero awor aki tur dos i nuebe un a nada mas no por pasa kaminda ku ATC ta den seis. Un un pabien na Ibice Rose i tur hendenan di ATC, Aaron Martes, tur hendenan ku ta traha duru pa ATC, ATC on fire. Ban mira kiko ATC ta bai hasi den kaya seis. Ban mira ku nan ta bai wanta duru pa sigui bai mas riba òf ku nan lo bai entregá esei nos no sa pero mi ta deseá nan tur klase di éksito kaminda ku falta tres wega mas den e kampeonato ora ku nan kaba e ora nos ta saka e porshentonan nos ta kuminsá wak segun e porshentonan Ken ta esun ku e chèns, e edge ta pe bira kampion lo ta bai ta? Pasobra hopi biaha bo ta mira un ekipo por kologá mei mei number tres, number kuater, pero e ta bons bèk. Anto ora ku ne bons bèk esei bo ta bisa hopi biaha e ta subi level. So e ekiponan hopi biaha den den tòp no, nan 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 lef A yega plafon tin ora of nan mester traha duru pa bo bo djis bula bai un tiki mas haltu. Bo kita fe e plafon subi paso e ekipo menos si e si ta den lef es ke ta subi e ta pasa bo den final. Anto esei ta buta ku e e kampeonato ta bira masha masha aantrekkelijk mes ora ku bo sa nan tin ku bateya. Te ora ei bo ta haña dus e kampeon ya ta den sintá, Vitesse trae un bon kampeonato, Flamingo trae un bon kampeonato, Vespo a trae un kampeonato bon, Real a trae un kampeonato ménos laga no bisa kompará ku aña pasá. Uruguay tambe mediano, ATC mas menos ku nan, pero tur ta den ta para awor aki pa bai bira hunga den kaya seis pa buska e kampion shonan. Ke men di esei ta algu hopi hopi importante pa nos. Laga nos kue un ratu m'a tende di m'a lesa diferente pida pida kos di klasifikashon. pa mundial di laat nos bisa Surinam, ke men di Surinam awor aki ku un ekipo kai un pais a kai afó, bo ta haña ku nan ta pensa riba otro ekipo ku nan lo bai hunga kontra dje, pero ta nan ta bezig ta ta buska hungadó ainda i awor aki tin diskushon di un hungadó bon di nèk kaminda ku ya nan sa ku ne bai pa Hulanda òf Surinam. Esei tin ku e desishon tin kai ainda. Nos tin un oyente den aire. Oyente bon tardi, bo ta den aire. Rey, un bon tardi, un felis siman. Danki Ibi. Ok. Rey, bo sa kiko? Masha danki pa bo bunita yudansanan ku bo ta yuda nos aki na Boneiru ku bo deporte i ku bo narashon. na radio. No, mi no ta nara, Ibi. Bo no ku bo ta nara, pero. Komentario. Bo a duna komentario. Ta mesun kos ku bo ta nara, bo ta nara e weganan. Bo a komprendé? No, nara ta Randy. Si, si, ta Randy. Bo a komprendé? Awel, mi masha masha pabien ku bo ta trese kosnan aki dilanti i mi ta kontento tambe. Ku Atlético Tera Kòrá ku su TT Ubi a demostrá ku Atlético Tera Kòrá a klasifiká den seisnan. Anto kos mi ta keda trese dilanti nan pasobra mi haña hopi yamada rei. Kaminda nan ta bisa mi Ku ken a spanta nos, ken a spanta nos. No ta bèrdat. Rei, mi sa ku bo por a wega e bueta e wega di Atletico Tera Kòrá kontra Vitesse. E tabata un wega duru den promé tempu. Kaminda ku Vitesse a trata di tur manera pa e ragolia ATC pero e tabata por. Ta falta sinku minüt pa e wega terminá. Bon, un deskuido la haña un gol. Pero Ube demostrá despues di halftime. Ora ku halftime a kuminsá el a hinka un gol empatá e wega. Ta korekto òf no ta korekto, Rey? Korekto. Awe korekto. Despues ku el a kaba empatá e wega ei, el a ku el a manda su su bankeronan tambe el a laga nan bai subi trein pa e weta kon nan ta. Asina a duna Vitesse un oportunidat ku e por a hinka e tres golnan. Ba komprendé pasobra ya kaba nos a klasifiká kaba. Ba komprendé? Awèl asina ta, mi ta felisitá Ubi pa e bon trabou ku la hasi durante e kampionato aki ku nos a yega den kaya seis. Korekto? Ato den kaya seis nos ta bai demostrá Spanta tur e ekipo grandi nei. Esei ta bon, Ibi. Esei. Si esei ta konta. Si no. Anto un kos tambe no, Rey. Mi ke si no, ora ta tin un bululu no entre Young Boys i tambe FFB. Bo sa e bululu ei mi ta komprende dikon no ta trese dilanti. Dilanti trese ta ke ke ta e problema mi sa dikon mi ke mea dikon ami ora mi hasi un kos ku ta robes ami ta pidi pordon mi tin mi tin berguensa pasobra mi ta robes rei anto tin mi ke mea hendenan bo sa hendenan di primera ora hendenan ku ku sa di futbol. Mi ke men dikon, mi ke men ami ta weta un pakiko ku mester keda skonde koi, skonde koi, pasobra ki na Boneiru nan gusta skonde kos. Si, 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 sekreto, sekresia. Si, e koi no ta bono. Sali papia ku bo ta basi kos robes, papia, Drey masha danki. Mi ta Danki, duna danki chèns pa Ivi, otro. danki pa bo Mi ta, kontribushon. mi. Bon siman. Pabia un biaha mas ku ATC a klasifiká. Ibi, bo a touch un punto ei ku mi kier djis remarká riba dje, e asunto di e kuent e regla ei. Wak, mi tabata papia ku un Sürnam, no? Anto bo mes sa nan ta bon den hulandes. Laat mi kaba e pidi aki. E ta, warda mi oyente. Den hulandes, kiko a pa, kiko ta pasa? Anto e ta bisa mi algo, mi tambe kai riba, mi tambe di bèrdat. Bo no tin mester bai buta ni en ni òf den e regla. So te koi tabata e problematika. Si en òf òf, bo sa, òf en, anto e di úniko ko ku bo tin ku hasi ta ku e regla i kambi'é bisa bo mester tin sedula na Boneiru. I ora ku bo haña bo sedula ta nifiká ku bo a pasa tur e proseso di en òfnan ei. Ke men di en of ta wordo barí fe mesa si bo bisa bo mester tin cedula. Anto einan bo ta hacié bo ta hacié waterdicht pasobra e e e hulandes of e yu Kòrsou of e rubiano e otro hende ora e yega ku tres luna e ta haña cedula anto e rimpa un na Boneiru. Anto bo a sluit tur kos uit di en of diskushon bai wes seré. E, bo mester buta kon, bo mester tin cédula. Ora ku bo yega na FB, nar ese cédula. Ha? Bo no tin nie, lo no bin mes, no yega mes. Anto esei mi ta kere ta un bon, mi a tum'é, mi di mi ta bis'é. Ah, nos tin oyente na liña. Oyente, bo ta den aire. Ai, Rey, bo tardi. Bon tardi. M'a yama pa mi corigi bo no, paso awe bo bisa cu Vespo mester gana cu diferencia cinco gol. No ta berdad. Vespo gana un nada, mes ta bon paso Vitesse tin 21 y Vespo tin 19 punto. Ke mende cu Vespo gana e ta bay 22 punto. Wak bo lista bon. Ya, alo? Ya, Rey, wat ene? Si, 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 si. Ke mende Vespo gana un nada mes, mes calci. E ta bai, paso e tin mas tantu punto. Sí, no, e ta bai 22, no, e ta bai 22. Sí, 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 sí. Wak. Sí. Paso esei ta si, laga nos bisa, si e no yega 22 punto, pero ora ku se gana e ta bai 22 punto. Bo tin rason. Danki, danki. No no sende na lantá si bo sa, no? Danki. Oké. Dus awenochi ban wak, awenochi nos ta mira kon Vespo ta bai haña e skalchi. Pasobra ya, awor ei ki yama Vitesse lo ta pidi un empate, bo sa kon, pa e keda riba, pero esei no Ta e kaso si Vespo gana. Un saludo na Vespo kaminda ku despues basta ratu e ta bolbe kue e promé lugá. Esei despues pa no drenta playoff wak kiko ta kiko. Shownan, nos a yega te den final awor aki i saludo na tur nos hendenan i te mañan ku Dios su poder. Sí! 12 42, ke men di esei ta e orario ku tin awor aki, esnan ka kome kaba, bon probecho, pero si bo no a kome ainda, bo tin o mi ras einan bo mester ta. Mane ku mi kaba bisa e kos aki awa durante ta bisa bo ta pasa seka o mi ras einan bo ta disfruta di dushi kuminda ku o mi ras tin. Bo mester sa. Bo kòki presimpal, e ta prepará awe pa bo e kuminda di siman kaminda ku nos ta habri siman, esei ta nos ta lokual ku nos ta hasi tur djaluna nos a kome bonchi, bonchi, tende ki nan tin bonchi kòrá. Ò drecha bonchi berde ò bonchi black beans tambe un bia o miras. Mira ki masha dushi me bonchi korai ku su rabu ku su karni sa i i ku su funchi o aros bati bo ta bati e kos ei ruman pasa seka o miras. Nan tin tambe galiña stobá nan tin tambe mac and cheese mira ki esei ta tambe ta algu ku nan tin awe pa ofresé bo. Tambe tur esakinan bo por haña nan ku aros blanku, batata fresku hasá, batata fresku halá, sea ku su ku su spinasi, bo mes sa, òf su so. Tur eseinan bo por hañ'é kuné. Berdura herebé òf salada bèrdè tambe tin. Galiña, pòchòp, lomito, tur hasá ku su funchi, ku su aros, bo mes sa, sous krioyo, masha dushi mes. Yama nan! Yama Omar na number di telefon shete ochenta binti ocho ochenta. E e, mira aki, hopi dushi e kos ei ta. Tambe nan ta ofresé bo un style di delivery, kaminda ku nan ta deliver bo kuminda pa bo te kaminda ku bo ta. Esei ta sosodé via EIAA Transport. E number di telefon ta sinku dos biaha nuebe shete nuebe seis binti ocho 26. Mira aki, bo ta ta trese bo kuminda te kaminda ku bo ta i kòrda ku bo tin ku paga e delivery, e e transporte. So nada no ta bai por nada awendia, shownan. Ayayayayay. Unda nos ta bai? Nos ta bai Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco Chicken Farm di Win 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 Webu. Esei ta ofresé bo 10 galiña pa solamente $10, shownan. Mira aki, kumpra galiña, kome galiña tur manera, na sòpi, na salada, di grill, hasá, stobá, tur manera bo ta drecha bo galiña pa bo saboriá. Win Win a bisa nos kòrda ku nos tin ku sostené empresanan lokal, pasobra si nos no sostené nan, ken ta sostené nan? No me ku no me. Anto Win tin su number di telefon ta tres biaha shete sinkuenta diesdos. Einan bo ta lokalis'é, kaminda bo ta palabrá kuné pa bo bin buska bo dies galiñanan. Dushi homo. Ay, nos tin tambe huntu ku nos Flamingo Heavy Equipment. Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliana i Willy. Nan ta ofresé bo 24 ora di dia for di shete or te den oranan lat di anochi, di djaluna pa djadumingu. Servisio pa chupa beerput i tambe laba bakinan grandi. Tambe nan ta duna bo servisio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer. Yama nan! Yama nan na numero telefon 786 2555 i 785 3705 i tambe 700 6479. E e bo ke mira shelu bira kla. Ku bo ke mira shelu bira kla no. Anochi vooral, úniko manera ku bo por hasi pa tira un show di vuurwerk, esei ta serka Ray Fireworks. Ray Fireworks a ofresé bo, nan ta ofresé bo vuurwerk show henter aña. Úniko kos ku bo tin ku hasi, bo tin ku yama Ray na number di telefon 785 9360 òf 795 0360, 0370. Einanan bo ta traha un afspraak kuné pa bo por yena bo papelnan, pa bo por yena tur bo kosnan shete siman promé pa asina tur kos bai legal nèchi nèchi. Rey Fireworks, esun ku ta tira tur vuurwerk show na Boneiru. Mi ta yama bosnan danki i te mañan ku Dios su poder. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D. ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shet'or i mainta, pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ku e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan mesa, paña di mesa, tent, seven days, tayo, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe, divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libremente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Ta hopi semi a invertí pa hasi mi kura bunita. Un pali fruta, tambe flor, orkidia i hopi rosa. Esto un desgusto, esto un molester ku e kabritu di mi besiña. E ta kome tur mi matanan to bubu ta hasi kaso. Basta dia me hala antenshon di bubu mi amigu bon. Pe sera su kabritu òf pe hibe kunuku. Basta dia me hala antenshon di bubu mi amigu bon. Pe sera su kabritu pasobra mi ta kansa di dje. Ai, e ta molestia mi busplat. Un ta prome bia mi ta bisa bo. E ta come mi rosa i orkidia. Of mi ta traha sopi kuné. Ai, es un bestia molestioso. Si no, mi ta traha yorki kuné. Un ta prome bia mi ta bisa bo. Wèl, awo sí a yega su ora. Estu nachi bestia ta molestia mi. Sepa mas piata bo no hasi kaso. Ai e bestia kansa mi. Mi pensi bisa bo hasi un bon regalo. Un bon rekuerdo si ta su kueru. Tuma su kachu, ma kome su karni anto chupa su wesu. Esto nachi bestia, meta molestia mi, sepa mas piatabo, no hasi caso, ay e bestia cansa mi, mi cansi bisabo, haz un buen regalo, un buen recuerdo, si ata su cuero, tuma su cacho, me come su carni, anto chupa su hueso. Esto nachi bestia, meta molestia mi, sepa mas piatabo, no hasi caso, ay e bestia cansa mi, mi cansi bisabo, haz un buen regalo, un buen recuerdo, si ata su cuero, tuma su cacho, me come su carni, anto chupa su hueso. Rincon. Tempu di kosecha, kunukunan tabata yen. Kada un kunuku shonan yen yei maishi. Esakinan ta pone ku ta trese hopi para, paranan di mondi, paranan di seru. Tur ta bin na boshi pan na kome den kunuku. Den e bario ki mi ta kòrda un famia sin por di mainta. Ya nan ta riba pia anto ku kara na laire. Mama ta sinta den veranda pa ora e paranan yega. Nan ta bula brasa, e ta lanta pari grita. Richardea kuminda pasa, Richardea kuminda pasa. Aya un gula daifi. Kuminda pasa. Atun totolika. Kuminda pasa. Mira un ala blanka. Kuminda pasa. Mira un paskushi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe tur kaminda. Ta swipe no tin no di cash. Bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu pone mi al dia pa sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna dieseis di mart. Un feliz siman pa un di tur y corda semper na cuminsamentu di siman nos mensahe ta cla. Bus bay pa bo soño, bay pa bo loke bo ta desea den bida. Ta abo ta dirigí bo bida, no otro hende. Ta abo por logra bo éxito. Tin biaha e ta bin lié, tin biaha e ta bin poko poko, pero si bo ta determiná, karga bo responsabilidat, bo ta logra. Awe nos ta kuminsá siman atrobe ku e un dje temanan ku ta keda di importansia den nos komunidat, ku ta enseñansa, edukashon, formashon di dosentenan i kiko ta e opstákulonan ku nan ta topa na kaminda i tin hende ku a dediká awor pa purba Kita, eliminá, mengua e obstákulonan ei asina pa krea oportunidat mas amplio pa saka e potensia mas mihó. Nan ta usa e palabra ekselensia. Ban saka ekselensia for di hende. Seka nos Daisy ku Lydia ku ta un proyekto. Bon tardi, bon bini seka nos. Bon tardi nochi, danki pa e oportunidat. Bon siman na tur radio oyente. Nos ta kontentu ku nos haña e oportunidat aki atrobe pa Presentá nos programanan ku nos ta bezig kuné, un serie di tayer. Mi por bisa ku Fundashon Apoyo Edukashonal Boneiru a tuma e desishon p'e aña aki ban ta un tiki mas aktivo ku tayernan kaminda nos ta bai inkorporá i involukrá tur nos hendenan ku ta traha riba e área di edukashon pa huntu nos por Yuda nos hóben i nos muchanan di Boneiru pa logra mihó éksito den enseñansa. I bo a start dos siman pasá òf siman pasá? Dos siman pasá? Sí, luna pasá nos a start, sí, den febrüari ku nos serie di charlanan, un total di sinku tayer mi tin ku bisa, kaminda ku diferente tema kaminda nos ta bai involukrá esnan ku ta traha ku nos muchanan. I si mi ta kòrda e ta e tin un frekuensia di dos tema pa siman. Korekto. Kada luna nos tin un otro un tópiko, un otro un tema, anto den e mesun siman riba djamars i djaweps nos tin dos tayer ku ta forma un totalidat. Ku kaminda e nos ta presentá un tema, huntu nos ta diskutí over di dje. Nos enfoke ta pa pa wak kada bes di nobo kiko ta e tema, kiko e ta enserá, kiko e ta kontené, kon e ta manifestá su mes aki na Boneiru i kiko huntu nos por hasi pa e mucha, pa e tema aki, e problemátika aki no influenshá òf kita mas tantu posibel e strobashonnan. Pa ku e mucha tin su éksito eskolar. Sí. E promé tema ku boso a usa tabata kiba e nòmber di? Éksito eskolar. Éksito eskolar. Korekto. Oké. I e di dos ta bai bira? Pobresa. E di tres? E di tres ta bai bira abuso i violensia. E di kuater ta bai ta struktura di famia i kon esaki tambe ta influensiá e mucha. I e último tema ta bai ta adikshon. Oké, i kada un di e temanan ei tin nan, laga nos bisa, nan interakshon ku e proseso di Di siñamentu siñamentu, di korekto. muchanan. Esei ta kada bes e enfoke. Lidia ta bai bisa algu òf no? No, no, mi Ainda no, nos ta ta nos ta sí. Dus kada un tin e e interakshon ku e proseso di siñamentu. Korekto. E promé ku boso tabata tin éksito, mi sa ku tabata òf ta Lidia ki rato ta dis wrap up Kiko tabata e, laga mi a bisa, e e kontenido un tiki, no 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 tur, pero kiko bo sa enfoká i kiko bo sa a mira? Sí, mi ta mi ta kuminsá anto Lidia por sigui, oké. sigui. E promé tema tabata éksito eskolar kaminda eigenlijk si bo wak bon e ta e, pa mi usa e palabra hulandes, e paraplu Sí. tema E kapstok. kapstok pa ku e siguiente temanan ku nos ta trata nos a Draai e tayer aki kaminda nos a kuminsá na pone definishon kiko ta e éksito eskolar. Nos a presentá tambe nos, kon nos ta yam'é? Nos nos modelo Guayaká. Kaminda, sí, kaminda nos ta sali di e diferente strategianan i puntonan di apoyo pa ku e mucha, pa ku su, kon ta bisa, su éksito. Eskolar. Ok. Einan ta ya nos nos tin un bunita punto pa nos dos no papia leu for di otro. Kiko bo sa defini komo éksito? Yega hafo, yega mafo, manera antes e karera duro. No, bo bisa bon dia tambe danki pa e oportunidat. Nos a defini éksito eskolar komo un éksito ariba tur e diferente áreanan di desaroyo di un mucha. Dus ku otro palabra, si bo por distinguí e área ku hopi bia skol ta enfoká su mes bastante riba dje, naturalmente esei ta inkluí ku ta e área Kognitivo. kognitivo, ya. E matemátika. Sí, i ku tin di aber ku prosesonan di siñamentu, pero tambe e tipo di konosementu ku Na fin di dia un mucha ta haña pa medio di e prosesonan den skol. Sí. Pero banda di esei nos ta bisa tambe bo no por bisa ku bo tin un éksito eskolar si bo no tin tambe e éksito ariba e otro áreanan di desaroyo di e mucha. Pakiko? Pa na promé lugá pasobra e áreanan ei ta tambe ta determiná e éksito kognitivo. Esei ta un. Pa e motibu ei pasobra bo no por. Nan ta sostené. Sí, nan ta sostené i nan tin, nan ta estrechamente liá ku otro. Bo no por separá, por ehèmpel, e desaroyo emoshonal di un desaroyo kognitivo. Pasobra mi ta kere hopi hende enseñansa sa ku si e mucha no ta sinti su mes emoshonalmente Na kas. na kas i sinta su, sinti su mes den balansa ku diferente emoshon, etsetera, e lo no ta den un situashon óptimo pa e siña na nivelnan mas haltu. Correcto. Ja, pa no papia mes over aspectonan di stress, etcetera, cu nos ta bin aki rato bak mas profundo Riba pa dje, dje. si. Pues esey ta prome lugar. Nos ta bisa no, nos ta defini desaroyo escolar si na fin di dia, na fin di e carera escolar, bo ta haña un mucha cu ta ampliamente desaroya. E ta un mucha cu su nivel di pensa, su tipo di conocimento ta hopi halto, cu ta permitié pa e atende E kantidat inmenso di retonan ku e ta topa den su bida. Hala bo mai explika mas seka bo. Sí. I tambe na otro banda ke tur mucha ku emoshonalmente hay un nivel di madures ke por maneha su mes emoshonalmente, ku riba e área étiko, moral, ku bo ta haña un mucha ku na fin di dia e sa e diferensia entre bon i malo, ma mester e tin un kompas moral. No, ku el a inkorporá òf el a integrá den su mesun kondukta di tur dia. I finalmente tambe, òf no final, tin vários tipo di inteligensia nos ta papia di dje awendia, henter e aserkamentu di inteligensia múltiple, nos ta aplik, nos ta usa esei. Dus e skol mester hasi e mucha inteligente riba tur e áreanan, inkluyendo dus moral, moral étiko, pero tambe spiritual, físikamente, naturalmente, den su relashon ku naturalesa. Nos ke dus un mucha sano, bon formá. ampliamente formá. E ta un aserkamentu holístiko? E ta un aserkamentu holístiko i integral. Integral. Sí. Ke men eigenlijk bo ta bisa e ta kompleto pasobra e hende no ta su bida ta sigui, pero eigenlijk ora bo sa entregá éksito ta un mucha kompleto. Un mucha kompleto. Sí. Un mucha kompleto. Ku tin tur su áreanan bon definí, dominá, desaroyá, etcétera. I esei tin di ber tambe ku kon nos ta mira e e e mishon i e tarea, e enkargo di institushon skol. Ya, un no ta un no ta semper e institushon skol un ta semper la eksistí. Si bo wak den historia di humanidat, antes ban bisa e formashon ku tin diferente faseta den djele, tabata mas, laat mi usa e palabra, e tabata mas un proseso orgániko di un komunidat. E ta sosodé dor di e propio miembronan di e komunidat, no? Naturalmente, lo bo por ta tin miembronan ku ta bin dilanti komo mas spesialisá òf nan ta ta mas, komo ta bisa, mas mas grandi, no? Den e sentido di tantu edat komo madures òf kon hopi nan sa di e komunidat. E esensia di e enseñansa di tempu ayá ke tabata, e mester tabata relevante. E mester a yuda e hóben pa inkorporá su mes den komunidat komo un bon siudadano ku por duna un bon kontribushon na no solamente e sobrevivencia di henter e comunidad ei, pero tambe na un futuro prospero. Correcto. Pues semper e meta di institucion di enseñansa tabata tanto p'e formacion individual como tambe pa e adelanto di ful e comunidad. Correcto. Anto mi ta kere cu tin ora scolnan tin ora ta lubida esei. Mi ta, no, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta aprecia lo bo a trece, pero nos tin un historia cu E ta ta falta e pidi. Nos mester a construye di nobo. Nos ta tin un generacion cu segun mi no hay esun dibi. Esun total ey. Mi ta bay bek den historia den sentido di, pero nos ta, nos tin un parti di nos historia di nos antepasadonan cu no hay e scol cu bo ta bisa ey. Bon, mi ta Pasobra kere e ta, nan nan tabata produci so. Sí. Mi ta kere ku te ainda. Skol. Ainda e tin e ta e konekshon no ta esi. Ban bisa, bo sa bo tin diferente modelo manera por ehèmpel UNESCO ku nos ta sostené òf nos ta basa hopi nos trabou ariba e aserkamentunan di UNESCO komo instansia internashonal un ban bisa un brasa di Nashonnan Uní. Korekto. I e meta di Nashonnan Uní ta pa bringa pa pas òf mi bisa promové pas, un problema hopi aktual ku nos tin hoy en dia, no? Pero e ta e ta mesun importante te awe i mas ku nunka. Anto nos ya no a ni a lanta e brasa aki, UNESCO, pa Traha ariba lokual ku Nashonnan Uní i nashonnan na mundu a komprondé ku ta kondishonnan fundamental si bo ke haña pas, ku hende por biba pasifikamente, solidariamente ku otro sin ku ta mata otro na kaminda, bo mester traha riba e puntonan ku Nashonnan Uní ta traha riba dje, sorry, ku UNESCO ta traha riba dje, ku ta kultura, ku ta enseñansa i ku ta siensia. Ya, ke men si bo no desaroyá eseinan Hopi bon, bo ta keda ku problema. Ya, anto. Bo ta keda ku komunidat insivilisá? Bo ta keda, Di ki brutu bisa, pero. Sí, sí, ban bisa bo ta keda ku un komunidat ku no ta formá ku e ophetivo kla pa sirbi balornan humano, balornan, ban bisa, haltu, ku na fin di dia ta pa trata di yega ku tur persona lo por tin igualmente e mesun tipo di derechonan pa forma su mes den nivelnan mas haltu. Korekto. Dus nos ta basa nos mes riba esei. Ke men si nochi puntra mi, kon e ta ta te ainda? Mi ta bisa ku te ainda nos institushonnan di skol, i no na nos islanan so, rònt mundu, no a logra ainda ku e metanan pa skol por sirbi eigenlijk e funshon pa kila wòrdu lantá na promé lugá. No komprendé. E ta pa sirbi individuo, pero sirbi komunidat tambe. E tin di haber ku e ta E ta mas fácil pa mi siña mucha dos ku dos ta kuater pa mi siña pa mi siñ'e kon biba, i pone un rato asina, anto biba ta baka bisa den mas amplio sentido di palabra, ética, moralmente, religiosamente. E e dos ku dos ta kuater mi ta midi ku un proefwerk, ta moli papia, no? Pero e otro mi ta midi e fácil, bo ta bo ta mira e mucha si desaroyá den su komportashon etcetera. Se por tin mi ta e tipo di preguntanan aki di mi studiantenan na universidad, no? Tanto desde cu mi a duna hopi aña colegesnan na studiantenan universitario, cu ta mester scol tambe, ta bo ta mustra nan con bo por traha riba e diferente otro tipo di inteligencianan, manera por ehempel inteligencia emocional, cu ta un punto mas importante, unda bo tin como meta final pa e mucha por yega na locual nos ta yama. Autoregulashon emoshonal. Ke mes por manehá, komprondé na promé lugá su propio emoshonnan i tambe di otro persona. Ku e no ta bira víktima na modo di papia di su propio emoshonnan, no? Ku e no por pone órden eiden òf e no por manehá nan. Anto nan ta puntra mi studiantenan, pero juffrouw nos no tin tempu pa esaki den rooster. Anto mi ta bisa nan, pero e ta toka esei, pasobra ku e formashon emoshonal un ta un asuntu di un lèsuur extra pa siman of no sé cuanto les uur. E ta den e ta e ta e ta den bo manera di papia. E ehempel cu bo ta duna como maestro di scol. E topiconan cu bo ta scoge pa papia. Bo no tin mester di ningun extra les uur. Bo ta incorpore den bo lesnan pasobra e ta parti di tur e e e aspectonan cu hunto ta forma e proceso di siñamento. Ok, naturalmente bo e lo ta bon si bo lo por tin oranan specifico. Anto ora mi ta bisa ta. Tur mester skol mester traha riba esei, no un so. Bo mester haña un spesialista den formashon emoshonal. Tur mester traha riba dje. Anto unda yora bo ta splika balornan, bo ta splika aplikashon di balornan. Bo ta trata un tema ku ta masha importante ku ta dilema moral. E tipo di puntonan ei kasi no ta aparesiendo pasobra nan no ta inkorporá. Den e kurikulo. Den e kurikulo. Bo kobre. I loke bo a kaba di bisa bo tambe ta eksperensi'é. Correcto. E hecho cu hende ta kere cu educacion of formacion ta den hoki, hoki, hoki. Correcto. Siendo cu nan tur ta mara na e otro. Si, manera nochi mes a menciona anto Lidia concre a splica cu den bo ta mira den nos enseñansa berdad cu tin poco espacio pa esey anto bo ta ripara tambe anto esey ta loke e fundacion ta para p'e. Pa ku e mucha ora e kaba skol, ora e haña su diploma, e ainda e falta sierto kalidatnan, kalidatnan pa por funshoná bisa manera, si, funshoná bon den nos komunidat. Dus mi ta kere, mi ta di akuerdo ku e punto ei ku mester dediká, anto ta p'esei e fundashon t'ei tambe pa pa inkulká esaki, pa enforsá esaki. Awor bo sa un programa ta kompletá loke tin Of e ta eigenlijk un manera nobo di mira esea? Bosan ta purba laga e e hendenan ku tin di haber ku edukashon mira ku tin un otro manera pa bo aserka. Sí, mi ta kere no nos un di nos metanan ta juist pa krea konsiensia serka tur esnan ku ta traha den edukashon di un mihó aserkamentu, nos a yama e pedagogia positivo, pa ku e mucha. E mucha ta pará sentral, anto wak kiko e mucha mester. E mucha tin sierto potensial, kiko mas nos por ofresé pa desaroyá e potensial aki pa e ta un mihó persona, un mihó suidadano den futuro. Promé nos bai riba e tema hoy dia, mi ta bòlta un ratu tòg pa pa sake of the discussion. Awor ke bo ta wak, boso ta wak for di e punto di bista di edukadó. Awor esun ku ta risibí e tambe ta enteramente un otro generashon. Ahí mi pone un tiki, mi no konosé nan pasobra mi ta den e materia pero bo ta skucha. Nan tin tempu para skucha, nan ta siña tur kos for di for di AI, for di tur tur sort di kos. Meneer ta kansa mi, jufrou ta kansa mi. Kon kon mester mir'é for di e reseptor? Pasobra ami ku ta duna lès, mi bo por duna mi e e toolsnan di mas mihó ku tin, pero si mi no sa kon tres'é pa esun ku ta risibié, bras'é. Sí. Ami ta kere ke ta nifiká tambe ku, laat mi kuminsá pa bisa ku den nos manera di mira desaroyo i e chènsnan pa muchanan tin hopi éksito eskolar, nos ta kuminsá pa mira e mucha komo un rekurso. Ya, esei ta un posishon hopi klave ku nos ta pone dilanti. E proseso ta siñamentu. Pa e siñamentu tuma bon lugá na un bon manera, tin diferente rekurso ku por yuda di esei. Bo tin rekurso maestro di skol, bo tin rekurso kuríkulo, e kalidat di bo kuríkulo ta hopi importante. Bo tin e rekurso for e ambiente, e konteksto den kua. Edukashon Tur kos ta tuma lugá, sí. I bo tin alumno. Ya, awor, nos ta kere ku nos mester kuminsá pa komprondé ku e alumno ta un rekurso. Esei ta impliká tambe ku nos mester kuminsá pa rekonosé ku e alumno tin, e tin konosementu. E no ta bin manera, bo sa, bashí skol. Tabula rasa. No, e no ta, juist, precies. Dus e ta bin ku su konosementu. E ta bin ku su opinion, e ta bin ku su eksperiensia, e ta bin ku su propio aspirashonnan, e ta bin ku su propio emoshonnan. Ya, anto ami ta kere e parti ku si e bèrdat nos por ta, si si e alumno ta interesá den lokual nos tin pa bisa. Komo skol e ta un dje puntonan mas importante hoy en dia. Anto e no ta solamente e kambio di e metodo, no, e kambio di, ban bisa, e kargadornan di informashon ku nos ta usa, en bes di buki i bòrchi, bo sa kon, bòrchi pretu ku krijt, ya nos ta esei mas awor, awendia nos tin whiteboard. E no ta bai solamente ku bo tin ku kambia e kargadó di informashon. Dus nos no mester kere ku simplemente bo sa bo kambia en bes ku bo ta keda papia papia Duna papia. laptop ta duna Sí, bo duna laptop òf bo ta mustra un video òf bo ta laga nan. No ta solamente esei. E ta tambe e kontenido ku bo ta tratando. Anto si e kontenido no ta no ta ni touch e issuesnan, e retonan, e asuntonan ku alumno prome ke bin skol, durante ke ta na skol i ora ke sali for skol e tin ku enfrenta. Si nos no ta ofresiendo nada ku ta sirbi e mucha pa hiba e bida en un bon manera, anto nos ta haya e lokual ku nos ta yama un skol ta bira opsoleto, e ta bira obsolet. Esei ta un problema hopi grandi. Den tur mi añanan ku mi a traha ku studiantenan, e mayoria di nan, mi studiantenan ta manera e jufrou di skol kaba, nan ta bisa bo, Jufrou, e problema grandi ta e motivashon. Kon mi ta haña muchanan motivá? Anto mi ta puntra mi mes, Ba para keto na e pregunta ta kiko e alumno tin mester? Ya, anto pibia nos no hasi esei. So nos ta presentá kuríkulo, método di pafó. Pa kuminsá di pafó, ni sikiera generá den nos propio komunidat, no ta tratando e temanan ku nos muchanan ta biba den tur dia. Ke men, kontestando e pregunta mirando for e perspektiva di e alumno mes, ami lo bisa nos tin ku krea manera di traha, espasio tambe, ku e hóben e mes ta mas na palabra. Anto, konsilidat un kombershon un rato pasá, nos a papia wc, mi kisa Daisy por tambe toka e punto ei, foral ora bo ta trata. Hobennan mas grandi pero hasta mucha chikitu. Mucha chikitu tambe, si. Duna nan, skucha nan bos. Korekto, Makole. korekto. Resientemente, siman pasá tabata tin presentashon di un un bisa un monitor un monitor ku a wòrdu hasí bou di hobennan aki na Boneiru. Mi mes no tabata na presente na e e presentashon aki, pero loke mi a a haña na informashon ta ku e tabata hopi bon ku e hobennan por a vosiferá Kiko nan ta mira komo vishon pa ku e isla, kon nan punto di bista ta pa diferente área riba e isla. Anto loke hopi bia bo ta ripará i mama ke mei den ku un sierto grupo tambe ku hasi un henter un investigashon i deskripshon di deseonan i kon hóbennan ta mira Boneiru ku tin bia nos ta lubidá e grupo te abou ya. E grupo di esnan ku tin bia ta kai será, esnan ku tin no ta logra kaba skol, pero nan ta hóben riba nos isla sí. Anto mi ta kere e hóbennan ei tambe tin un bos. Anto nos no mester balotá e e kapasidat òf pensamentu ku nan tin, kon nan ta mira Boneiru, kon nan ta mira nan mundu, e e e nesesidatnan ku nan tin. Ku nan por vosiferá esei. Un komprendé. Ok. Dus e nifiká mester sòru pa skol no, ingles ta bisa alineá, dus vervriend for di komunidat. E mester ta parti integral di e komunidat ku ta yuda krese i konstruí e komunidat. Si, mi tin mai bisa algu rato, no? Wak, lokual ku ta importante ta ku un skol i e maestro di skol ta hopi bon konsiente ki tipo di kompetensia E ta su tarea, e ta su deber pa desaroyá seke mucha. Si e tin un bishon òf un bista bon kla i un definishon djesei, e por varia e yora e tópikonan. Esei ta un distinshon hopi kla ku nos ta hasi ora ku nos ta forma maestro di skol, hasi un distinshon entre kontenido i konsepto. E konsepto ta e yora e tipo di komprenshon ku bo ke pa e muchanan haña. Por ehèmpel, bo ke pa nan por komprondé e fenomeno di distancia, afstand, no? Bo ke pa nan comprende cierto conceptonan di calculacion, di calcula, rekenen, ya? Nan mester por, como ta bisa, delen, vermenigvuldigen, tur eseinan. Y mas leu nan mester por comprende cierto fenomenonan, por ehempel, natural. Nan mester comprende cu ta existi un cos cu nos yama gramatica. Kico gramatica ta haci di un idioma? Kico ta idioma in the first place? Okay. E contenidonan Mester ta esnan ku ta hasi henter enseñansa relevante. Pasobra e mesun konseptonan, komprondé distansia, komprondé bo sa tur e e e e e komo sa e e e e kalkulashon ku tur e tipo di intervenshonnan ei, bo por aplik'é riba topikonan ku bo ta laga nan trese dilanti. Komprendé? Anto e ora ei e punto ta ku hopi biaha den nos enseñansa nos ta enfoká hopi riba e kontenido. Pa colma e contenido bibia den pafó. Sí. Anto e ora nos no ta ful konsiente ta kiko ta e konseptonan ku nos tin ku siña. Pasobra si nos por a lo menos distinguí entre konsepto i kontenido, anto nos por hasi nos enseñansa hopi mas relevante. Trahando ku kontenido ku ta nesesario i ta relevante ku ta den e mundu di eksperensia di e muchanan, mientras tanto nos ta siña nan tur e konseptonan i tur e abilidatnan ku nan mester tin, pensamentu krítiko, análisis, komo ta bisa apliká konosementu riba situashonnan diferente. Tur e tipo di abilidatnan ei nos por apliká nan tanten ku nos por apliká nan mihó. Tanten ku kontenido ta relevante. Nos ta traha di un punto, un prinsipio ku Semper a konta den enseñansa. Bon enseñansa ta un enseñansa ku ta kòrda un tipo Brunner ta ta papia over di un enseñansa signifikativo. Un enseñansa na ingles nan lo papia meaningful. Ya, ku e tin sentido. E tin funshonal. Anto esei nos ke men tambe ke ta relevante. Korekto. Si mi por añadí na esaki, bèrdat loke Lidia ta bisa ta ku hopi bia den enseñansa bo ta mira ku e konseptonan, e kontenido ta wòrdu presentá den. Hockey. Separá e e parti, mi ta kere loke Lidia ke bisa tambe ta e parti di integrashon. Hasié funshonal pa e hóben. Por ehèmpel, si bo wak den enseñansa profeshonal kaminda un un hóben ta siña por ehèmpel parti di konstrukshon. Dus ora bo dun'é materia di matemátika, bo tin ku dun'é Kontenido den e konteksto di e loke ke ta siñando p'e di konstrukshon. Kon mi ta midi, kon mi ta midi e kantidat di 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 greis òf kantidat di semènt ku mi tin ku pone den un un mixture di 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 E dos di material beton pa traha beton. pa traha beton. Kon mi ta midi un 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 mesa, mi tin ku bai traha un kashi, kon mi ta midi. Dus e konsepto e ta haña muchu mas signifikante pa e studiante ora bo ofresé den konteksto. Anto hopi biaha den enseñansa nos ta ofresé e partinan aki separá. Nos no ta trese nan huntu pa e studiante, pa e alumno por komprondé dikon e tin ku siña sierto área di matemátika, por ehèmpel. M'a komprendé, oké. I i tòg djis pa nos sera pidi aki, mi mi ta tin un. Un amigo di eigenlijk su nomber ta conoci Joop Giskus, sabi ta el a como boneriano e ta bisa hopi bia el a tuma nota cu e boneriano tin un inteligencia practico. No duna e buki pero para banda di dje mire of laga e para banda di bo mira con e ta plama un motor despues di dos dos dia e ta plama e motor mes bo of mas miho cu bo pasobra e ta capta. Anto djei sostene cu buki. Pero si bo hacié cu buki prome, e ta dal e buki cera ta decia bo. Pero esey ta conta pa enseñansa en general, no? Nos conoce un tipo di circulo, un ciclo cu nan ta yam'ele experiencia basa, enseñansa of siñamento basa riba experiencia. Locual na Holandes nan ta yama ervaringsgericht leren. O bo por cuminsa, bo bisa tin cuater punto den e ciclo ey, no? Bo tin abstraccion. Bo tin concretisacion, dus unda bo ta mustra e lo abstracto, lo teorico, bo ta mustra e den practica. Bo tin ehercicio, no, bo ta haci ele. Anteori bo ta haña cu eigenlijk bo ta interiorisa e conocemento ey. Awo, ami personalmente ta kere cu tur ta importante pa tur mucha. Awo, na unda bo ta cuminsa, esey ta e diferencia. Si. Awo, tin momentonan cu mirando. Kisas kon e mucha ta a tabata formá, no, den su den su pasado di karera eskolar, e ta mihó pa bo kuminsá na e parti práktiko. Pero lo bo no tende ami nunka bisa ku bo no por tin ku yega na e apstrakto. Nos mester yega na e apstrakto. Si nos no yega na e apstrakto, nos ta nos ta limitá e mucha. Pasobra ku e mester por komprondé e konsepto tras di e práktiko ku e ta hasi. Pakiko? Pasobra esei e yori ta dun'é akseso na e konosementunan mas kompliká. Ya, dus ami ta, ami ta bisa, ami, p'esei ami semper tin kontra ora ku hende bisa ya enseñansa práktiko. Ami ta bisa no, enseñansa ta kompleto. E mester inkluí i e práktiko i e apstrakto. E apstrakto. Esei ta un parti eigenlijk tambe di un krítika ku ami tin riba e sistema di enseñansa típiko hulandes, ku ta hasi den henter e sistema kaba ta hasi un distinshon den e struktura, ta hasi un distinshon entre formashon di ban bisa pensamentu of e kabes, ya, anto masha poko práktika, i na otro banda e enseñansa ku ta stimulá hopi i mi ta kere ku tur rason, masha bo mes e parti práktiko di por hasi, anto eigenlijk demasiado poko den mi opinion personal di di abstrahá. Of esei di teoretisá over di e práktika anto traha por komo di e teorianan tambe. Ya, anto ami ta kere p'esei bo mester tin un enseñansa ku ta ku mi ta bai bèk einan atrobe na UNESCO ku a papia over diferente forma di siña. Anto nan a distinguí por ehèmpel learning to know, nos skol nan mester siña muchanan pa sa, pero nan papia tambe learning to do. Dus e no ta esun skol tin mag di sa solamente learning to know anto e otronan tin mag di solamente learning to do. No, nan tur dos mester siña e learning. De facto e e a pone e discriminacion den nos sistema di enseñansa. Oh si, E mucha cu a bay havo, HBS, mande havo, HBS, o si bay ambas school, e ta eigenlijk e ta sirbi. E punto ta cu nos no sa miho, pasobra nos a lanta ki sistema ey, pero e ta un sistema di enseñansa cu absolutamente no ta general den mundo. Mayoria pais di mundo ta integra e haci e parti practico Ku e parti teóriko ta nos ta ta separá nan demasiadamente. Anto hopi biaha ekspresando einan tambe sierto pensamentu over di muchanan komo si fuera ku nan no por pensa tòg. Korekto, No, si. laga nos laga nan hasi so. Ya. Si, si, si. No, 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 tur mucha Kompletamente por robes, pensa. Tur kompletamente. trempa nos mester siña nan pensa. Kompletamente robes, ok. Ora nos ta yega na e laga nos bisa e tema ku nos a a bosan ta bai trata awoki ta e loke ta influencia e exito di e mucha. Mi ta magina mi cu ta factornan pafo di enseñansa of pafo di dje. Anto un di nan ta pobresa sigur. Sí. Floor is yours. Sí, bon, sí, pero naturalmente anytime, sí, sí, sí. Wak, mi ta bai bek un rato atrobe ku mi ta bisa ku nos ta traha hopi segun sierto kuadronan di referensia, ya. Anto nos eskogensia di e topiko di pobresa Tin di haber ku un modelo ku nos ta usa, ku UNESCO ta usa, anto nan ta yama esei eigenlijk un modelo integral di kon bo por komprondé kiko tur ta determiná e kalidat di bo enseñansa. Ya, e ta un modelo tokante di kalidat di bo enseñansa. Anto nan ta distinguí sinku nivel ku nan ta pone manera di un sírkulo, kada sírkulo ta brasa e otro, ku ta reflehá pues ku tur tin di haber ku otro. Esun ta kondishon pa e otro, anto e otro ta por ta awor fasilitá. Dor di esei. Anto e ta kuminsá na e tipo di hende ku bo ke forma. Nos mester tin duidelijkheid over esei, nos tin klaridat tokante esei, ya. Anto awendia nos ta papia hopi over di un hende ku ta kapas pa hiba un bida, komo ta bisa, ku plenitut, pa mi usa un palabra ku mi gusta masha hopi, ya, unda ke ta yega e máksimo di su di su talento, di su posibilidatnan. Un persona ku ta felis, un persona ku ta den balansa, un persona ku no ta hasi daño na otro hende, Un persona ku ta kuida naturalesa, e ta importantísimo ku nos ta eksplísito den ki tipo di hende nos ke forma. Una bes nos tin esei kla, anto nos por papia wèl over ki tipo di kompetensia e persona ei mester tini. Ya kiko e mester por hasi, bin bèk na e learning to do, kiko e mester por hasi, kiko e mester por komprondé, kon e mester kon e mester por relashoná su mes ku otro hende, etsetera. Anto bo ta haña e prosesonan di siñamentu. Teaching, m'a bisa instrukshon, pa mi pone un palabra un poko un poko limitá, pero oké, i midimentu di di e resultado di enseñansa, evaluashon, assessment ta na ingles. Anto e ora bo ta haña e rekursonan. E rekursonan ei ta yuda pa e prosesonan, siñamentu, dunamentu di lès i evaluashon, tuma lugá mas mihó posibel pa e ora bo por realisá e kompetensianan, anto riba e kompetensianan por yuda forma e persona ku nos idealitamente nos ke forma. Oke. Den e rekursonan nos ta bisa ku bo tin kuater rekurso UNESCO ta distinguí i nos ta sigui nan den esei, anto kada un lo mester ta mas mihó posibel, mihó posibel fasilitá, mihó posibel formá, mas sólido posibel. Excelente. Anto un di nan tin alumno mes, osea nos ta distingui, nos ta dedica hopi atencion kico tur por fortalece e alumno den su cap, di tal manera cu su capacidad pa siña ta miho. Si, no, nos ta como fundacion nos ke sirbi e mucha. Anto nos afan ta nos no ta un Nos no ta un skol. Nos nos no ta mete direktamente den e proseso di siñamentu, pero nos kier fortalesé e mucha den tur lokual ku ta posibel ku e ora e por siña mihó mas mihó posibel. Nos kier fortalesá e maestro di skol kon dor di multiplik'é kiko tur mester ta fuerte solidamente seke e mucha pa e mucha por siña mihó. So e mucha ta su ta e mucha ta traha. Anto finalmente e kier via di su su instrukshon e kier pa mihó proseso di siñamentu tuma lugá. Wel, den lus di esei tambe e ora nos ta mira kuríkulo kon otro rekurso i nos ta mira e ora e ambiente den kua tur kos ta tuma lugá, e e leeromgeving nan ta bisa na ingles, e e learning environment na na ingles, sorry, hulandes ingles. Pues tur e ambiente den kua. Tur esaki ta tuma lugá. Anto nos por distinshon, hasi un distinshon entre ambiente interno i ambiente eksterno. Interno ta den skol. Ya, tur e kultura di skol, e struktura di skol, edifisio, afè, tur kos. E parti eksterno ta henter e komunidat. Anto ora bo por mir'é ariba diferente nivel. Anto einan e nos a distinguí, por ehèmpel, tur e ambientenan unda e mucha ta. Famia ta un di nan, rekreashon, institushonnan manera misa ku tur esei. Anto en general, deporte. I bo tin naturalmente ful e ambiente riba e nivel makro. Anto einan bo ta haña topikonan òf fenomenonan manera por ehèmpel pobresa, ku ta un tema hopi aktual ku ta obstakulisá hopi desaroyo den hopi pais, igualmente na Boneiru. Nos tin violensia. Agreshon den bida di mucha, nos tin adikshon, diferente tipo di adikshon, i asina nos tin diferente otro tipo di problema i nos ta menshoná tambe famia riba su mes. Nos no ta bai, ora nos trata e tema di famia, e tema di violensia, nos ta bai riba violensia, pero nos ta trata famia komo den e sentido di kiko ta e importansia di un famia. Den bida di un mucha, for di chikito te grandi i kon relashon den famia por influensiá su desaroyo. Kèmen di sí, dus nos ta nos ta mira ku pobresa ku ariba su mes por aparesé tambe den kombinashon ku e otro puntonan. E hopi bia ta aparesé den kombinashon ku violensia, e ta e por tuma lugá sí ku adikshon ku tur esei. Dus hopi bia e ta bin. A mi ta gusta e palabra ki famia kibrá si. Nos bisa famia, un otro tipo di famia. Pasobra ku e balornan familiar i e, bo bisa, e kontribushon di famia na desaroyo di un mucha un ta semper ta dependé di e struktura di e famia. Nos konosé famianan kompleto, no? Ku ta bai malu nan. Hopi. Mi ta kere ku nos mester tin un tiki kuidou pa nos no usa. Stigmatisá. Si, stigmatisá. Anto ora bo ta haña ku e famia ei Ku e no ta e no ta kibrá den su den e balor ke ta duna e muchanan. Osea kuantu hendenan ka sali komo personanan masha masha ehemplar, masha importante pa nos komunidat a bini di famia di un mama soltera òf di un tata soltera. Osea dus mi ta kere laga nos no duna e judgment. Aha, dus mi sa e ta otro forma di famia, pero no famia. Sí, dus, dus sí, nos ta bai yori den e serie aki ariba pobresa. Anto lokual nos ta hasi ta konforme e struktura ku Daisy a splika ora ta pasá. Nos ta kuminsá pa papia over di fenomeno di pobresa mes. Kiko ta? Ya, en general, kon e ta ora definí. Nos ta menshoná sierto definishonnan ku organismonan internashonal, por ehèmpel, ta papia over di tres tipo di pobresa. E pobresa apsoluto. Absolute poverty, ku ta ku ta papia eigenlijk over di un sorto di midi mundial, anto bisa e momento ku bo baha sabi ku esei ta misa kuantu dòler pa dia, momento ku bo baha bou dje esei, esei ta sen. Si, Esei ta esei ta pobresa ku tin di haber ku sen. Si, si. Anto Bai mi biaha nan komprende bo. Si, anto mi biaha, bèrdat bo tin rason. Anto mi biaha ora ku nan papia over di un pobresa absoluto, so papia ègt di miseria, pero mi ke men si konforme un midi Internacionalmente reconoci. Anto si, e nan ta enfoca riba e parti material. Unda cu hendenan no tin acceso na awa, nan ta literalmente muri di hamber. Ok, bo tin tambe locual ta yama e pobresa relativo, cu eigenlijk e ta mas tanto cu bo ta comparele cu e standaard di bida den e comunidad cu tur e hendenan ta biba. Anto ora cu bo ta haña cu tin hopi desigualdad, no, segun e standaardsnan ey, anto ora bo por haña wel esnan aki ta pober. Pero nan ta pober compara cu esnan aya. I bo por papia tambe over di pobresa multidimensional, aunke mi ta bisa e parti multidimensional ta konta pa tur dos den mi konsepto, pero oke. E multidimensional ke men eigenlijk ku bo por tin e pobresa riba diferente dimenshon. Anto esei ayora ta un punto ku nos ta bai hopi den djele, pasobra nos kier via di pa medio di nos tayer mustra ku pobresa pobresa tin diferente kara. Komo tal e por afekta tur mucha. Di e mucha ku su mayornan tin problema pa pone hopi fruta riba mesa, te esnan ku por permití ku muchanan ta biaha bai Disneyland ku tur eseinan. Dus muchanan materialmente pober varia te muchanan materialmente riku. Pasobra nos ta papia di pobresa material ekonómiko sí, ku ta hopi importante, i nos ta menshoná tambe esun promé, pero tambe bo por tin pobresa emoshonal. Pobresa sosial, pobresa spiritual, pobresa étiko-moral i pobresa kultural. Anto nos lo trata tur e diferente pobresanan aki i di kada tipo di pobresa nos ta purba di mustra ki tipo di impakto òf mi bisa ki tipo di área di bida humano nan ta toka. Nan ta toka. Manera por ehèmpel un pobresa étiko-moral Tin di haber eigenlijk ku e posibilidat pa bo krea un komunidat ku ta husto, un komunidat ku tin kompashon ku e otro ser humano, un komunidat ku ta empátiko, ya, ku por komprendé sufrimiento, ku ta saka un man i yuda e otro. Ya, anto nos ta kere ku ta nos mester atendé tur e diferente tiponan aki di pobresa. Ke nos ta konkluí ku pa nos E pobresa no ta solamente material. E ta material i inmaterial. Awor, e berdad e, laga nos, mi ta bisa e ta manera bo a caba di describié, manera bo a caba di describié. E docente, e educador, unda, con e ta haci determina ki cua di nan e tin di haber cune of ora e tin di haber cu un un integracion di nan tur tres, cu esun di material ta afecta, con con e ta haña e tools pa esey? Bon, un di e puntonan ku un maestro di skol e ta haña un training tambe riba esei, e ta pa siña opservá. Awor mi tin ku bisa si ku hopi biaha e formashon aki òf e riba e tópiko spesífiko aki no nesesariamente e ta te ainda ampliamente desaroyá den formashon di maestro di skol. Ya, dus esei mi tin ku bisa. Nos a sigui Sí, e ta e ta kuadra. E no ta e no ta eksplísitamente poné den e kuríkulo di e formashon dje maestro. Sí. Ami tin ku atmití mi mes tin hopi hopi aña, un par di dékada ta traha den formashon di maestro i realmente den kuminsamentu nos no tabata dediká hopi atenshon na esaki. Kisas kisas solamente na esun di di pobresa, sorry, di material material economico y tambe si por ehempel si muchanan ta wordo tin violencia den nan bida anto maestro di school ta haya e training pa nan por reconoce señalnan di leu. Ok, pero por lo demas maestro di school por ta ta nota eseinan pero kisas nan no por a duna un palabra duna un un lugar den nan comprension di kico ta e posibilidadnan dje mucha. Anto ta ultimamente el a bira un topico mas cu nos ta bisa no. Anto na Universidad di Corsou den su programa di maestria pa docentenan di idioma cu mi mes a traha cu cuater cohort, gruponan di studiantenan, dus basta aña trahando cu studiantenan. En mi bisa e ultimo dos cohortnan nos a cuminsa dedica hopi atencion na entre otro pobresa, analisa kico ta pobresa, Kon e ta manifestá su mes den mucha? Pasobra e pobresa dependé ta kua tipo, pero si bo tuma un rato tantu esun material ekonómiko komo tambe esun emoshonal, komo tambe esun komo ta bisa spiritual, e por kondusí na un impakto hopi destruktivo. Asta asina leu ku e ta afektá e desaroyo di selebro, e desaroyo di selebro, ku ta pues mustra e espasio, e e e e límite ku un mucha tin pa usando su selebro e por yega na nivelnan mas alto, mas profundo di komprenshon, ku otro palabra, ku e posibilidat pa e por sigui krese, sigui siña, yega hopi leu den esei. Si nos no atendé e impakto di sele di pobresa riba selebro, Nos ta baha nos mes ku efektonan ku no ta den un generashon so. Sopiando over di un fenómeno di transgenerashon ku ta transgenerashonal. Anto ora ku nos papia di un fenómeno ku ta transgenerashonal, sopiando ku e por dura kisas tres te kuater te sinku generashon. P'esei nan ta bisa tambe ku pobresa ta un dje fenómenonan sosial mas persistente. Pero mi ke bisa di bia, promé ku nochi sigui, ku tin bon notisia si. Ke men nos no mag di ta fatalista. No, no, korekto. Pasobra ku por kambia esei, anto e nan mas ora nos por papia over di e konsepto di loke nan sa yama neuroplasticiteit. Dus nos serebronan ta plas, ta, komo se nan ta rek, Fleksibel. nan por rek, nan ta Nan ta fleksibel. si. Si, nan no di plastic, pero nan por, nan ta fleksibel. Bo, Anto. bo, nan ta, nan ta akseptá kambio. Si, Si. si. Anto nan bo ta wak tanto e posibilidat di un impakto Negativo di e medio ambiente, si e mucha ta biba den un ambiente ku tur e impakto di ku ta bin di pafó, ta sea zundramentu, ta ta menospresi'é, ta insult'é, no ta dun'é kariño, tur esei ta impaktá su desaroyo selibro negativamente. Pero si e mesun ambiente ei por ta un ambiente di enkurashá, di stimulá, di mustra kariño, di mustra amor, di mustra e mucha, hey, mi ta kere den bo, bo sa bo por, mira aki, akinan nos asina ki nos por yuda bo. E mesun ambiente ei por hasi juist ku e selebro asta despues ke di un desaroyo negativo, esei ta e bon notisia, bo por kambi'el i durante bida largu. Awor, den e den e totalidat e un dje diesshete SDG-nan di di Nashonnan Uní mes ta eliminá pobresa. Ke men tin un pida ku nos komo komunidat aktivamente nos por mishi ku su material ekonómiko. Dus nos por establesé un komunidat den kual e estandarte di pobresa ta wòrdu determiná pa bisa tende bou di esei nò. Ta ei bai ariba, pasobra bou di esei nò, i bai ariba tambe no muchu ranká fe otro. Dus e den nos komo komunidat tin un ròl ku nos ponga. E otronan ta bira un tiki mas difísil, ban bisa manera bo bisa adikshon, anke ta nos komunidat mes ku atrobe, pero e ta un tiki mas, komo mi por bisa, dirigí riba e persona. Siendo si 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 entrada di hende, gobièrnu por dikta tene bo por gana ménos ku tantu sèn, punto. Pasobra e ta mará na dignidat di hende, e ta mará na su kosto di bida, e mester por e mester por kubri su mínimo loon, no mi por den rato. Pero un adikshon, manera mi ta bay menshoná, pero mi tin mi tin nos tin hopi konekshon ku ku institutonan na Boneiru ku un hende ku ta adikto anochi ta kana yega na un di e instituto kana drenta, mester e ta vrij pa drenta. Ken ken tin ku vang op esei? Pasobra nos por bisa ku e ta transgeneral. E yu di e persona ei ta yega na den mi klas. Kon mi tin ku handle kuné? Ja. Esei bosan ta duna den tayernan tambe? Mas hopi ku ta den nos kapasidat pa Natural, hasi. lógiko. Pasobra komo komunidat i nos mes inkluí den esei tambe ta Òf bosan ta siñando. dis di bisa nan señalá ku nan tin? Wak, naturalmente nos tin institushonnan spesialisá riba Korekto, temanan sí. ei. Anto mi ta kere kuminsá rekonosé nan i duna nan e mas espasio i Pa nan mas mas kondishonnan tambe pa nan hasi nan trabou. Bon, i mi tin masha rèspèt pa hendenan ku ta traha riba e tereno di adikshon, hende ku ta trahando riba e tereno di violensia, por ehèmpel violensia doméstiko, i violensia ta aparesé trouwens den hopi otro ambiente ora ku mucha unda mucha ta lanta i biba. Ami ta kere ku komo komunidat nos tin ku tuma e desishon ku nos, na promé lugá, ku nos kier yuda muchanan. Esei ta un desishon. Nos kier. Yuda nos kier reach out na nos muchanan. E problemanan no ta facil. Y nos un ta nos so, un ta un institucion so. No, no, mi ta Pasobra nan ta asina tanto relaciona cu otro. un parti di dje. Si. Y nan tambe nos ta. Nos tin oyente. Oyente bo ta na liña. Aha, no, no, nochi. Con ta mi amigo? E, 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 mi te feliz di, i, si, i siman. Babo dame. Ami, tempo pa lanta mucha, no? Ma bai amba school, ta tin school difícil. Awor ki masha aña no tin e kos mas. Ta p'esei muchanan ku e mal ka ka kaminda, nan ta manda buska stran stranhero dje ku ta pasa riba e lu e lu e lugá aki. Un skol difísil nan tin ku buta bèk. Nan bai siña karpinté las e tipo di kosnan ei. Ami ta mi ami ta mira pasa felis ata ata atardi. Danki wi. Un konsepto. Atrobe ta loke nos a menshoná awor, e kombinashon di práktika i teoria, práktika i siña pensa. Mi ta kere e balansa ei nos mester buska. Pero nos mester, nos no mester tribi bisa ku nos a, nos a tuma un sistema di siansa ku no ta sirbi nos. Mi ta kòrda ami a bai Mulo etsetera, mi sa ku e tabata e mihó. Pero despues di repente bo tende mammoetwet ku pret pakket ku su sorte pakket ku despues tende kita ambas skol hink'é den den komunidat di skol a kita ku e bai winkel awor awor a yama stasje lei tur mi ta tende tur pero nos no ta yega momento ku nos mester tribi komo komunidat bisa tende e enseñansa ku nos tin ku no ta esun ku ta sirbi nos kos. Si mi tin mag di di kontestá mi ta kòrda No kontest'é ta tu hende yama ya ya Nos ta bin bèk riba Si tende pone oye bo ta lia. Nochi un bon tardi Bon tardi. na bo invitadonan tambe. Un bon tardi y un feliz siman. Pa bo tambe. 41 aña pasa tabata tin un sistema ku tabata shonnan so ta por a bai studia. Un hende pober no por a haña e chèns di bai studia i pa nan a. Bai dilanti. bai dilanti. Anto obra e kos aki tambe a hasi hopi daño aki na Antias soto. Pasobra e kos aki tabata un kos ku ta ta manera un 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 kos ku semper e shon tabata tin e poder, anto e pober no tabata tin e poder pa e por a sigui hasi su estudionan. Tin hopi hende ku mi por menshoná nan nòmber, ku tin nan ku nan mes a disidí paga sèn pa nan bai traha duru na Hulanda pa nan por a studia i bini komo mener di skol. Pero kiko a pasa? No, nan a bini mener di skol tambe. Pero awor aki e kos ei ta sigui manifestá bai. E ta keda sigui manifestá bai. Awor e Mewin ta bisa, Ami no por komprendé dikon nan ta kita e ambaskol. Dikon kiko a pasa asta na schoolgemeenschap? Nan a kita tur, nan ta kitando poko poko. Anto e kos ei mi ta kontra di dje. Pa mi ripará bon, aki na Boneiru hendenan tin masha miedu di papia. Ami mes, Ibi Serous, yonchi Dortalina saka mi na tambun. Si ta Ibi, ta I. Sin ta Ibi, ta Bei. Pero mi ta worry, pero mi si, ami si ta papia pasobra ta cosnan cu ta sosode y cu a sosode tambe. Ja. Anto mi ta puntra dicon ami ta masha contento cu awor aki bo invitadonan ta trece cosnan aki dilanti cu ta mustra cu nos mester sali dilanti y papia Pa mustra e hende ku e tambe por. Ja, ta ke nan kontestá. Mi ta la. No, un sentimiento ku ta ku ta biba, si. Un ratico chikito so. No, dal bai, dal. E ta asina ki ku bèrdat den e lokual nos ta bisa bo mester hay un balansa entre e parti práktiko i e parti di por komprondé e teoria tras di e práktiko ku nos ta kere hopi den dje. Pero bèrdat den e desaroyonan a para bira ku hopi biaha den enseñansa Sí. Ta yama parti práktiko, nos a kuminsá pèrdè parti práktiko. Na Aruba tambe nos tin i na tur e islanan bo ta haña ku hende bisa pero bon unda e unda e mester a keda, unda e hòmber difíshil ta. Ke men nos a bai a tiki atras riba e parti ei. Anto bèrdat ku bo ta haña awor aki ku e kuponan di trabou pa nos bonerianonan òf rubianonan di Kòrsou den e ofishinan ei a bai atras. Pero Lidia tin un kos masha masha simpel mi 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 ta menshoná rasa pa no hende pa no hende kere ku mi ta pone nada kontra e otro. Tin un fishi ku yama kòrta kabei, barbero. Mi tin un amigu awe mes mi bai feita asina dje bo. E tin kuater stul. E ta traha ocho ora pa dia. Kada stul e ta kobra 35 dòler pa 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 pela. Ke men pa dia e mester ta haña mil dòler. Den un luna e tin 30 mil dòler. E tin kuater barbero. Si e paga kada un mes, tende bon, 3000 dòler pa luna, el a paga 12 mil, a sobra 18 mil den su sako. No si niun boneriano ta pela mas, òf tin si e ta pela bei palo. Tin un manera un aversie, un apatia kontra kontra fishinan di man ku te senda ta duna plaka. Sí. Awendia e hendenan ku tin e ofishina ei nan ta gana mas plaka ku hendenan ku tin título. Studia, korekto. Ta einan mi kier a yega. Korekto. Nos ta bisa esei, nos ta di, pasobra bo ta tin di e tribu di kos. Oye, bo ta lia. Bon tardi Nochi. Bon tardi. Un bon tardi tambe na bo invitadonan. E programa ta sumamente interesante. Loke mi ta ripará ku semper den tur komentario, diskushonnan tin ora ku tin ku mi mesa tin ku mi konosí amigunan, semper kos ta kuminsá despues ku e mucha a kuminsá skol. Nunka mi no a tende kon ta hasi ku e e persona ku a pone e mucha na mundu. Ke men, E mayor. Si, e pre-eskolar ei. Segun ami e kosnan fundeshinan ei ta kuminsá einan. Pasobra awor aki nos ta bisa kiko un maestro ku tin ku hasi ku e mucha etcetera. Tempu ku mi mes tabata trahando ainda, mi tambe tabata un maestro di skol, penshoná. Mi promé kos ku mi ta hasi riba mi mes, mi tabata bishitá kas di e muchanan ku ami ta konsiderá ku lo mi mester buska un manera mas aleu promé ku mi trata ku e mucha. So mi ta bis'é, tin mucha tabata rabia, pero mi ta bisa nan, Bo sa, mi ta hasié den un forma chistoso. Mi ta bisa, ora bo kumpra un televishon òf un aparato, semper bo ta haña su owner manual kuné. Ke men mi ta bai kas pa mi bai buska bo owner manual. E ta bon. Mi ta hasi wega ku nan. Paso mi ta bisa, pa mi trata bo hustu. Mi mi ta bisa nan semper ta pa mi trata bo hustu pasobra por ta bo tin un un komportashon na bo kas ku bon ke kita fe dje. Anto ami mester sa kon mi ta purba wak si ta un komportashon ku ta yuda bo òf ku ta ke ta ke ta un problema pa bo. A base di esei mi a hiba tur mi kuarenta i piko añanan mi a traha den enseñansa. I di dos mi ta bisa ku Kiko e e fundashon ku mi ta tendiendo ta papia di dje akinan ta hasi ku esei? Pasobra ora ku e yega skol no ya tin un un ba bula un ba bula un roi masha grandi kaba di desa den desaroyo dje mucha ei pa bo bai purba drai bek. Pasobra si mi a mi a yega topa hendenan ku a akademikonan laga nos bisa asina ei ku a bai asina leu foral hende muhé a yega i ta e ta trahando e ta formando su formashon wak kon e por yega na mas tantu bienestar den su enseñansa ke el a haña antes ta bisa bo sa mi mester mi ke tin un yu. Pero mi ke tin un yu, pero e tata no ta interesá mi. Mi yu mi ke, ora ku mi ta bai trabou, mi ta pone den un crèsh òf un lugá ku bo kuid'é pa mi te tardi, seis ora mi yega kas bèk, mi ta kohe pone drumi, dun'é su kuminda, bolbe mainta bolbe pone atrobe. Kon nos hasi ku e situashonnan ei? Ya. E situashon, e situashonnan ei mi ke sa kon tin ku hasi ku nan, pasobra e kosnan ei ta un gran parti di problema di nos komunidatnan. Esei mi ta kere trese dilanti. Danki, John. Tene un tiki será pa nan por contestá trankil. Nos ta cuminsá patras bai, pasobra di bo te hinda esun di tribi. Sí. Bo ke cuminsá ku esun aki nan ta mishi ku, e ta mishi ainda ku famia, to? Sí, nos laga. Sí. Sí. So mi, mi, e loke ku mi kier trese dilanti no ta direct. Mi ta duna meneer shen por shento rason. Mi ta kere parti di, di, di Preescolar. e preescolar, kas, formashon di mayornan. Mi ta ke, mi ta un hende ku ta kere. Firmemente ku mayornan tambe mester wòrdu formá pa ku e edukashon di yunan. Hopi manera meneer ta splika hopi hendenan ke un yu, pero kon bo ta kon bo ta karga bo responsabilidat anto forma e yu aki duna e base ku bèrdat ora e drenta enseñansa e ta e ta mi ta usa un tiki bisa na hulandes oneerbiedig e ta material pa wòrdu formá. Einan, einan mi ta kere e parti edukashon ta hopi esensial. E punto ku mi kier a trese dilanti anteriormente ta esaki, anto tantu Nochi komo Lidia a toch esei, ta e parti, e sistema di enseñansa ku nos tin. Anto mi ta kòrda komo profeshonal no no ora mi a kaba di studia ku mi a kuminsá traha na Ministerio di Enseñansa, tur e inovashonnan ku ta tin, tur e diskushonnan, anto mi ta bisa, Nos mester traha riba nos mes sistema di enseñansa. Nos mester tin e kurashi pa bin ku nos mes sistema di enseñansa ku ta pas ku nos kultura, ku nos region, ku nos nesesidatnan. Anto no ta kada bes ku Hulanda, anto pa mi bole bis'é un tiki sin rèspèt, saka un bientu den enseñansa, nos tin ku bai su tras. Nos mester, esei semper tabata mi vishon, ku nos mester ta lòs For di e sistema hulandes. Lamentablemente nos ta depende pa e parti financiero pa Hulanda anto bo ta haña bo cu wie betaalt bepaalt. Sí, pero Lamentablemente. Lidia, Lidia traha den e e di Boneiru. Semper mi tin e discusion y kisas bo por saca mi afo. Mi tin problema cu nan ta paga y cu nan ta cuida calidad, inspectie. Pero contenido di enseñansa ta di nos? Sigur, sigur. Ta di skol Sigur, bestuur, no? sigur. E ta, e ta un prinsipio, E e ta un prinsipio. Pero bo ta mara na lei. Sí, No, pero pero, nan, nan pero por nan no disi por bisa bo ku bo kon bo tin tin ku ku duna. trata, No. por ehèmpel, ku ta obligá ku bo tin ku trata ta kuantu riu i dan fu unda e riu ta No. kuminsá unda e ta No, kaba. Korektamente. No tin niun Sí. lei ku No. por dikta na un otro pais ke No. mester sesei. Ni, ni asta na Hulanda mes. No, korekto, sí. Pasobra tin un prinsipio den, den konstitushon ku ta e lei nashonal, lokal mas haltu. Sí. Ku asta na Hulanda e lei ei ta e libertad di enseñansa, e vrijheid van onderwijs. Tin dos punto ku ta importante, e recht op onderwijs, e derecho riba enseñansa, i e libertad di enseñansa. Ta dos kos diferente, dus ku nos tin ora ta bruha, pero ta dos kos diferente, pero nan tin haber ku otro. Libertad di enseñansa ta pone e e outoridat seka mayornan pa disidí tokante di kua kontenido nan yunan ta haña enseñansa. P'esei kalke skol mòslem òf kalke skol kualke otro tipo por lanta libremente i es mas, gobièrnu sí, gobièrnu ta asta obligá e ta obligá di paga tanten ku e skol ei òf e por ta kalke movimentu di mayornan ta bisa bo sa kiko no, nos ke lanta un skol Ku ta bai dediká, por ehèmpel, mas atenshon na papiamentu òf mas atenshon na nos propio kultura. Nos tin e kantidat ku lei ta eksigí. Nos tin maestronan di skol ku tin nan formashon, nan ta bevoegd, manera nan ta bisa na hulandes. E mester por lanta e skol i e gobièrnu ta obligá. P'esei na na Boneiru nos situashon hopi serio ku ta un punto m'a yega di atendé ku inspeksie, te mi ta traha na SGB, ku Eigenlijk e situacion cu nos tin awor aki pa enseñansa secundario, nos ta violando e ley ey. Pasobra cu mayornan no tin otro opcion pa no cu no ta solamente SGB. Anto e cos ey constitucionalmente no mag. Bo no mag di limita bo yu of bo bisa obliga un mayor cu ta esun scol ey so e tin pa manda, cu tur respet pa SGB. E ta bay mi pa e principio cu nos ta violando na Boneiru. Ya, anto esey no ta e caso cu mayoria di nos otro islanan. Na tur nos osilistranan bo ta haña ku bo tin a lo menos dos. Dus ku otro palabra, mayornan tin opshon. Anto komo Bo tal, akela bo ta krea komprende. histórikamente, pasobra Sí, mi e sa e tabata e dos dos e mulo Sí. anto na na fusi Mi ta komprende, fusiona. pero Pero efisiensia en prinsipio tin rason. Efisiensia no mag di stroba No, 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 ehekushon no, di un bo lei, tin rason, bo tin absolutamente ku rason, no. bo tin rason. Anto, dus mi ta kere ku esei ta un punto hopi importante. Anto, hamas bo tin mag di akseptá. Mi sa ku den práktika ta sosodé, pero e lo ta kontra di asta derecho lopi fundamental si nos keda ta stretch e parti ku wie betaalt bepaalt. Pasobra no por, pasobra bo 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 por ta bo mester si bo ta supsidiá ta pasobra ku pa lei bo ta obligá. Korekto. Bo ta obligá. Bo ta obligá. Esei ta bo esei ta bo deber komo gobièrnu. Korekto, pero nos no tin, esei ta e punto, nos no tin e kurashi di dal e stap ei di bin ku nos mes sistema. Algun, anto a menshoná awor e Skol Humanista di Frank Martinus, mi mes a traha pa Frank un par di aña den e sistema, anto bo e kurashi ei bo mester tin pa bo bini ku bo propio sistema, ku bo propio manera Pero di laat mi duna duna bo enseñansa. ehempel di Boneiru. Sí. Boneiru, mi a yega Boneiru i mi ta konosé kuater skol katóliko, Bernardus, Dominicus, Papa Cornes, Rincon. Así, un openbaar na Beatriz School. Despues 2010, mi debe menta no, pero holandés sí sa su ley, a lanta tres skol kaba. Sí, korekto. Tres skol ku no ta ni katóliko, no ta ni protestant, ta skol Sí, lantá esei ta e for nan propio libertad di vishon. enseñansa. E ta kumpli E ku ta esei ta konstitushon. libertad E di ta kumpli enseñansa. ku Sí, konstitushon i e sí, ta ta haya, bèrdat. i e ta haya su sè, Sí, ke men nos korekto, por. nos por. Esei ta mi palabra, ki dia nos ta tribi di hasié nos. Dia ku nos por laga los e idea ku tur lokual ku di nos ta inferior dan lokual ku ta bini di pafó, I pa mi nan no mi ke, bisa i nan mi lokual ke ku ta bini di yega. Hulanda. Ta e punto ei nos tene den nos kabes komo si fuera ku nos hamas por lo por kompetí ku e nivel ku ta bini di Hulanda. Anto esei nos tin ku kibra. Ku nos por, nos tin hopi ekspertonan, hopi eksperensia den duna forma na sistemanan di enseñansa. Nos tin bon eksperensia ku por ehèmpel Skol Humanista na Kòrsou. E ta tin su, ban bisa, su retonan, meskos ku tur otro skol, no? Pero e ta un skol ku a proba su derecho di eksistensia. Igualmente na Aruba bo haña dos skolnan ku nos a yama ku a duna enseñansa di multilingual. Nan ta ta forma parti di un proyekto ku mi mes a liderá na Aruba, un skol nos a yama el skol multilingual ku instrukshon bilingual. Ya, anto e tabata familiarisá mucha for di chikito, for di kleuterschool, ku kuater idioma, anto instrukshon ta bilingual. Anto e tabata eksigí masha hopi kurashi, pero ata nos a hasié. Anto e resultadonan. Bon, mi tin ku atmití ku nan a kuminsá pone kita di dje, sí. Anto atrobe, e e problema mas grandi ku nos tin ta ku nos ta falta pa e e e konvikshon ku nos por, i no solamente nos por, nos mester. Pasobra nos no por sigui hasi mas di e mesun kos. Anto kere ku di un dia nos ta haña milager. Ki dia e siguiente tayer ta? Nos nos tempo E ta kore siguiente yega. tayer ta kuminsá mañan, e siman aki, djamars i djaweps, seis or pa mitar i nuebe. Awe ainda, mi ta wak Lidia, awe ainda por registra e grupo, nos tin algun Lugar mas? lugar mas. Sí. I e ta mesun sitio na Na Avanti, Avanti, korekto. seis or pa mitar di nuebe. Sí. Mañana ta e prome Sí, seshon. 40 dòler pa e dos seshonnan. Sí. Menshoná nos mailadres. Ah, sí. Den, sek mi ta SOB? SEOB. SEOB punt. Laga mi busk'é pa mi no bisa kos robes. Busk'é tant'é. Sí, Ke sí. Mi ta ripití, e ta djamars ku djaweps den e siman aki, seis or pa mitar di nuebe, na Club Avanti Antriol. Korekto. 40 dòler pa tur dos seshon huntu. Tin chèns pa inskribí ainda, tin un par di lugá mas pa e Sí, tayer nos tin un djawe. par di, pasobra nos ta purba di mantené te na 20 Te na max. 20 pa bisa I máximo. segun mi na awor, na e momento aki nos tin komo Algo rond di diesinco, dieseis, Diesinco, nee? dieseis, Algo ki men asina. tin un par di Sí, par di ke men, laat ons bisa si un persona bisa wel bo sa, a mi mi ta kapta e asunto ei di e mailadres, pero mi kier participa, bin. Bini, Nos no ta pone presenta, bo bo ta parti kore pafó. ku bo, sí. Bin, no, nos ta kore absolutamente nos ta kore ku bo. Sí. Dus bin seis or, na Avanti, bin un tiki na tempo, so nos ke kuminsá na tempo. Oké. E ta un, e ta un tayer hopi intenso, dus nos ta bini, nos ta bisa bini ku tur e motivashon ku e pashon, Pasobra e meta ta pa nos yuda nos muchanan ku ta lanta den pobresanan. Sí, sí. Bai e? Dame un sekondo. Un sekondo. Sí. Pero tur hende ta ta bon bini. Nos ta traha hopi ku loke se yama e profeshonalnan, edukadornan profeshonal. Anto nos ta trata tantu teoria. Yo mi a lubida di bisa ku e tayer di mañan ta esnan e fasilitadornan lo ta. Tirsa Richards. Ah, ok. Sí, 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 yu di ok. Pastor Yu di Richards. Pastor Ramon Yu di Richards, Ramiro. sí. Sí, anto un hoben masha Sí, sí, bon sí. formá. Nos ta hopi entusiasmá Sí, pa mira e talento di un hoben profesional boneriano i mi mes. Dus nos dos ta duna e tayer di mañan. El a ye? Sí, e ta SEOB punto bestuur at gmail dot com. SEOB punto bestuur at gmail dot com. Correcto. Ok, bo acorda mesora. Danki. Cuando nos ta keda abri, si nos kier traha un Nos programa ta di bin otra vez discuti pa e mas. siguiente tema, cu ta Perfecto. bai tocante di violencia. Nos ta aprecia. Tur cos bon, exito pa mañan. Te mañan, Danki. cu Dios Danki. poder. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.